may kapata Domingo ti Adviento. Dahito tinasantuan na misan tayo danggayan ngagyaman ni Lovely Kim Galieta, Julius Reglubig, pagyaman ni Riviteng, Telma Lapitan and family, Fabia family, Gloria Biteng. Tas tamat ngayon tayo karkaragan, Ticararua Luis Mercedes Laurado, Ricardo Teresa Solis, Teresita Ernesto Anlari, Apolonia Alayay. Tumakder tayo para tinasantuan na misa. Pasangbahayin tay natanok nga apo. Pasangbahayin tay natanok nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada ka matattao, kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, gasat nga aldaw kada ka matattao, kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga apo. Belikan tami panagyaman mi tanapili, daytoy liwelikan tami panagyaman mi tanapili, daytoy liweli. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit kayo. Kakabsat, ti may kapat nga Domingo, ti Adviento, mari na tayo umadanin, ti panangrambak tayo, ti panakaipas nga iti Mesyas, nga iso tinang pagasat kada tayo at tao. Inarakop na, insuot na, ti kinatao tayo, numan pa'y narukop, ngam dayta nga panangisuot na, pinatanok na. Agyaman tayo iti dayta grasya ti Diyos, babaen ken Kristo, babaen met ti panagwan ni Apo Santa Maria. Tapno nga rod maikarita yung makirano iti dayta na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Natay amin kunatayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mangasikan, Apo basbasol mi, bitot na korporangan mi, itawen na nakakadi, nakalmesan na kempus-pus mi.
Kristo mga sika. Kristo mga sika. Pagkawarin mas sulmi, bidot na korporangan mi, ikalawin na nakangkadi, nakalmesan na kempus pusugi. Apo mga sika. Apo mga sika. Pagkawarin mas sulmi, bidot na korporangan mi, ikalawin na nakangkadi, nakalmesan na kempus pusugi. Nakalmesan na kempus pusugi. Kumararag tayo. Dawaten mi Apo, taibukbok mo kad ti grasyam kadagiti posposo mi, tapno da kami amakaammo ti panakabalin, ti panagbalin a tao ni Kristo, babaen daydi panangipakdaar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross, mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na do ti may kadwa libro ni Samuel. Natalgeden ti panangituray ni Ari David ti pagarian na. Inikan ti Apo itital na kadagiti amin akabusor na. Kalpasan na kinuna ti Ari ken ni Natan a profeta. Kitaem agnaedak iti balay an aramid iti Cedro. Ngem toldalaeng ti pagtaingan ti lakasa ti tulag ti Dios. Aramidem nga rod ti panggep mo nga aramiden insungbat ni Natan. Gaputad daking ka ti Apo. Ngem iti dayta rabii kinuna ti Apo ken Natan, inkaibaga daytoy ken ni David nga adipen ko. Sana sika ti mangibangon iti templo apag naidak. Ngarod ibagam ken ni David nga adipen ko, akastoy ti kunak ken kuana. Siak nga Apo aman nakabalin amin, inala ka nga agaywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka amang ituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sadino man napapanam, ket pinarmek ko dagiti amin nakabusor mo, iti idadarup mo. Itanuk ka akas kadagiti katanukan ngagtuturay ditoy lubong. Nang piliak iti lugar ngagpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pinagnaid ko ida sadyay apag nanaidanda, nga awanen ti mangidadanes kadakwada. Manipud dimteng iti daytoy adaga, dinarup ida dagiti naranggas at tattao, ngem dinton mapasamak daytoy. Inkarik asalaknibang ka kadagiti amin nakabusor mo, kenikkan ka kadagiti kapututam. Addan tulata dagiti kapututam, ket pagpautek to ti pagariam. Dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti Apo. Yaman pa iti Diyos. O Apo kanayon to nga kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Apo kanayon tungay kantak, pinagbalbaliw nga O Apo kanayon to nga kantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Ipakaamok to ti kinapudnom iti amin at tiyempo. Taamok at iayat mo, amataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. O Apo kanayon tungay kantak, pinagbalbaliw nga Kinunam, nakitulagak iti pinilik a tao. Insapatak ken David nga adipen ko, ipasdeg kunto dagiti kapututam, nga agari iti agnanayon.
Kunanan to kanyak, siyak ti amak, sikat ti Diyos ko amang salaknib, ken mangisalakan kanyak. Tungpalek to tingkarik, ket tagnanayon to titulag ko ken kuana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Madaydayaw ti Diyos, mabalin na kayo a pagtalina eden as ititibker iti pamatiyo, kas mayan nurot iti naimbag nga damag ngay kaskasabak may papan ken Hesu Kristo. Ken kas mayan nurot iti may parangarang apalimed ti kinapudno anay limeng manipod idi punganay. Ngem ita, nailatak dayta kinapudno, babaen dagiti sinurat dagiti profeta. Ken babaen ti bilin ang agnanayon a Diyos. Naipakaammo kadagiti amin a nasyon, tapno mamati, ken agtulnog iti amin a tao. Madaydayaw kumati agnanayon, babaen ken Hesu Kristo, timaymay sa a Diyos a masirib iti amin. Amen. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit dagain kanta, Alleluia. Bantay baybay, indag kanta, Alleluia. Init bulan, indag kanta, Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Iniritay ti gloria na, datay amina parswan. Langit dagain kanta, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken kawam. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy ti maysa a balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kaputotan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika ana idumduma ti pategna, ti Apo adda ken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipasngay monto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus na indaklan to. Maawagan to ti anak ti kangatwan. Pagbalinan to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel,
Kasano ang maaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan a kabailan ti Dios nga aramiden. At tuyak nga adipan ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanya kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ngayaw timipay ken ka, Kristo. Good morning. Lahat tirayo ta uyak. Uri da kami ta kumbento ka naurnongan ti puy-puyat kada uy-uyak iso nga maysa aguyak sa bagay malpasen. Naggumatel mo no malagip mo ti uyak gumatel kala automatic. Malpasen okay maude. Tulan no rabi iken pa bigaten. Iti daytoy Our Lady of Guadalupe di pa nagparang ni Apo Santa Maria. Iso ti kaadwan ti meaning daytoy tilma ni Juan Diego nga nakaiprintaan na. Iso ti kaadwan ti meaning kadagiti apparitions na nga dadduma nagparang ijay Lourdes, ijay Fatima, nagparang imbaga nala ang di message ijay na kaslakas di ka simple. Ngam daytoy aging gatatta adalen da pa 500 years ago adalen da pay laeng DJ tilma DJ kagay ni Juan Diego idi kunana idi napan ngamin ni Juan Diego kin ni obispo ta kunana nagparang ni Apo Santa Maria agpatader ka kano ti chapel ditoy rabaw ti tipeyak tinagan na DJ hill jay turod kahanga mamati di obispo haneng kaskaso tati oy simbaan ka mga basta-basta mamati niya. Napan manen, ingka manen, numapan makimisa ni Juan Diego at daji chapel na ngamin ijay. Napan nakimisa ni Juan Diego at damanen, nagparang manin na po Santa Maria ingka kini obispo. Ibagam ngagpata at ti chapel ditoy. Kagaputa napan kunana, kunamot ni obispo ta na siglat mot at obispo na sigrib mot na hanga basta-basta mamati niya. Gapota imbagamon nga adda makitkitak no kunamon ka aywen ni Apo Santa Maria data kunana nga rodhaan masapol nga adda pamaneknek kaslamon la kada kayo no adda makitkita yo umay kay kanyak ibagayo nga adda makitkita yo ay kapaneknekak pay mga umunaa amom ayon no sala adda makitkitam no kabulanan ay kadakes kan baka sakala makakita mo no agdakkel ti bulan ngam na awan bulan ka awam met gala dagiti nga dadduma dagitan naragsak dalaeng no kumanatawa da no adda bulan iso nga maawatam latan kaya kunana masapol ti pamaneknek ibagam no isuna kunan ni obispo ni Apo Obispo mangi parang ti senyal nga isuna kaday tangal dawon December 12 nang likaw ni Juan Diego haan nga bimalaso di bantay shortcut nga minday jay tapno mapakapan iji simbaan kemapan agayab ti padi ni Juan Diego yung kamangayab ti padi tagsakitak ko na ni Uncle na Bernard limikaw sinabat mo ilatan ni Apo Santa Maria iji baba iso nga ginang sabatan na at damo lang nagbubukal nga kasla chapel ijay iji tinang sabtan na kakunana ni Uncle mo nalaingan kunana ket ingka kini obispo ibagam nga agpatader ti chapel kuna mo ni Juan Diego masapol kano ti senyal senyora ingkad ta tok ti turod dadtada napan December 12 na lamiis ijay awan ti agtubo ngem nagado a rosas presko nga rosas na nagtubo ti rosas isu inusar na di tilmana binungon na idi iyukradnan di sango ni obispo nagprinta dayta ladawan nagprinta at DJ pala ang original 500 years more than 500 years ago adda pay laeng katili lifespan na DJ magay nga DJ tilma na di magay na aramid ti magay DJ 30 years ko madaya agronoten ngem aging katata si bibiyag iso nga
nga idi ideket ni Monsignor Salvador Martinez dayjay tinakadeket daytoy adu magatang mo ijay ngem haan nga nakadeket dayjay laeng kunana aramidek to ti rabii kunana ni Monsignor tati aldaw napunpon no ti tao nagado nga security ngamin binumbada pay dayjay idi nagidaton dati sabong adda bumbana haan nga naan ano kaaging gatatta da grupo nga mga adal dayta atilma aging gatatta ada na nagbuo ti grupo na nga mga adal katinaudi idi nya nga tawon daydi no i microscope da di mata di ladawan ni Apo Santa Maria adda dua a tao nga kasla na picture nagreflect ni Juan Diego ken dijay obispo tininaudi no dagitay Aztec di barikas ni Apo Santa Maria barikas dagiti berhen kanyada nga Aztec malasin mo ti agbado ti berhen kinhaan sigurado na agbarikas ito kaawang ka nga agbarikas kanyayod to yan no dayati kadagiti Aztec makita dan ti berhen nakabarikas ti berhen ngam di nang ikabilan na nangato masikog a berhen ti latest nga study da diya ka muna niya, diya ka sigurado na niya nga factor di nakakitaan da, berhen masikog, ngam di diya sikog, divine. Niso nga anak ti Diyos, di diya tinaudi, nga study da, in proklamar da, nga nabirukan da, nga na Diyosan, di diya tiyan ni Apo Santa Maria, idi nagparang, ijay Guadalupe. Kinakakaskas daaw aging gatata adalon da adala tarumrumwar nga baro nga findings da kuno makita yo di constellation daga di star kunana di star iji baba rose sabong nagcombine ti sabong ken iji bado na sabong ken bitbitwen ibaga na dayta nga iso ni Apo Santa Maria di pa nagwon na mabalin nga ibagana nga nagsabat ti langit ken daga iso gay dinapanti anghel ken ni Apo Santa Maria kunana hey Mary hello kunana ka jamo nagdongdong sa mo ni Apo Santa Maria kaslatata hello oy agsikog kanto kunana agpaysa uwan nagsikog kanto agbalin to nga naindaklan di anak mo agarin to nga agnanayon kaskin ni David nga mana how can this be since I do not know a man kita niya mata niya DJ question na ni Maria ay DJ pamanagnak na nagduma ije sa ludsod ni Zacarias niya the same anghel di nagparang Gabriel ginagparang kin ni Maria ay kin ni Zacarias di bang sinsindi ti insenso mangpupuor ti insenso isumat laeng di anghel nga nagparang kin ni Maria kay di ni Zacarias ti nagparangan na kunana agsikog to ni bak mo kunana ka sino mamati nga ron bakbaketan nagango parparianan Lopez 70 years old manong tawon nga nagminuposan ang kamamati agumul ka kunana ni ngamin Zacarias resistant jeri nana ngem ni Maria idi imbaga na kasano ang maaramid daytoy idinto ta may saak a birhen impaneknek laeng ni Maria nga birhen isuna haan nga nagresist nya kang kamadanagan ko na nasa linungan na kanto ti Espiritu Santo agpaisaw kuna nakauwen agpaisaw promise kuna mga tadyang helan promise my God kuna na mga tana agpaisaw uwen tapno tumurod ni Maria kunana ni anghel malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth nga Lopez nga bakbaketan uwen masikugan agpaisaw uwen intakto kitaan uwen naman kanto kitaan masikugan so dayati senaryo na kakuna ni Maria daytoy tinapateg nya kunana nya nya naganan kunana ni Maria idi imbaga na nga nya naganan idi imbaga ni anghel ken ni Elizabeth nga masiko ani imbaga ni anghel ken ni Maria masikugan ni Elizabeth kunana malagip mo ni kasinsin uwen kunana anya ti kunana adtuyak nga adipen ti Apo
dayjayon tiyas na maaramid kumakanyak akas saom dayjayon nagtiponen ti langit ken daga. Taapaya before that narigat nga ti communication ti Dios ken tao ta nailumlum tay nga rod ti basol. Agsao ni Apo Dios idi babaen laeng dagiti propeta. Tattati kinamanagayat dayta a Dios isunan ti dimmanon kanya tayo. Di panagwan ni Maria, imaginam na indagaan a Maria, ordinaryo a Maria, kasasao ti inbaon ti Dios nga naggapo sa dilangit. Agsasauda. Idinagwanan, iso dayto yan. Idinagwan ni Maria kasla bap kunanan. No kuman agbuybuya kayo ti movie, bish kunana kuman, nagtiponen ti grasya ti Dios iti tao. Idinagwanan maisikugan mangrugin ti panakaisalakan ti lubong. Dayjay ti senaryo na daytoy. Kano kitaan tayo, idi panagwanan, dayjay ti nagpateg. Maaramid kumakanyak akas insaom submission dadtan nagtinagan imayon insuotnan ti kinatao tayo numan pay narukop ngem dayta nga panangisuot dinalosan na iso dayjay nadalosan tayo kuno kitaan tayo naggasat ni Apo Santa Maria no bigbigan tayo dayta nga consistent ni Apo Dios consistent ti ayat na kanya tayo datay laeng nga tattao no daddumati mauma ka nga agayat. Maumatay kini Apo Dios no dadduma agpunto tayo pay kanya na no hanga mapatpat ganji kararag tayo. Ti relasyon tayo nga tattao ke maumangam ti relasyon ni Apo Dios kanya tayo. Haan Apolos a mauma. Uray ko na matalikodan ni Apo Dios, haan nakapulos mabalin atalikodan. Kukwa na kangarod. Uray man nagbasolak Father wen kasta ti ayat ni Apo Dios kanya tayo. Kasta ti kinamanagayat ni Apo Dios kanya tayo. Ketat tano nagasat ni Maria ti mapudpud no akinagasat kanya tayo kadadtoy magkagkada tayo. Duala gamin nga tao, klase ti tao dito'y lubong, daytay minalas, ken nagasat. Sino dagiti minalas? Nga tayo ti imayaw. Dagiti hanga nakaasawa, amot ang minalas, mo da kayo, lalawan la nangayat na pulusan, haan ang dagiti ti mina. Tinsamo panunot tayo ngamin ti minalas, daytay less privilege, ahaan nga na paraburan ti adal, kakaasing agbibiyag, ordinaryo laeng biyag kadabalay, ti maamutay sa nga nagasat ka, stable job, adda kaya na gumatang logan na, kaya na gumatang tibalay na, naka-gel nila kay na nga mapan agtrabaho. Wow, nagsiksi, naka-lipstick nga mapan sumrek tibigan. Kas jay sa mo ti pampanunutan tayo nga nagasat. Adda bonus na, namalmalas pa kita, adda bonus da pa ya. Kas lalimabas akimat, butchik, awam manan. Diyak ammo Dahil sa mo ti pampanunutan tayo nga gasat. Haan. Amuyo ti kinagasat ken kinamalas. Dahil no ti tao. Kahaan amapmapnek ti addaking kuana, malas dayta. Namalas dayta. Day ti biyag mo ka agi kumkumpira iti biyag ti sabali, nga day ti hang ka mapmapnek. Kaya mo ka agumam ti Luzon, hang ka pala mapnek umagaw ka pala di Visayas, hang ka pala mapnek umagaw ka pala Mindanao. Hang ka pala mapnek inkanto pala di ayan ti Ilian ta agawom pala di dagan. Kanon tong agbaling ka nga naragsak. Dahil ti minalas nga tao, hanga mapnag ti addaking kuana. Agi kumkumpira. Dagitay babae kunada, alla ko mare, imbagpay kanya, apaya, nagwapo nila kay mo nagbanglo nga mapansumrag. Apalam, di mo laam mo no, riga na. Agbukbutang narumwar nila kayo na, apo, panamang katadanunan na, Diyos ko. Nagwapo ang agpaiso, iso nga may mayat no nila kay mo, tinupol nga padpada nga agkalkalyo, tawan mangayat. Nagwapo talaga kayo na nga, agdandanag mo, ni bakit na sino naragragsak. Imbagpay ni bakit mo pare, apaya, nagbanglo, apan mangisuro, uwan. Tikunam, apaya, no sumangput, ijibalay, Mestra latta, iso nga ti awag mi, yes ma'am. Iso nga may mayat, dakay nga babae, mga sawa kayo, ti tukmam, amuyot tukmam. Go!
Mga sawa kayo ti awan utek na taday tay, ing nakadalos kan uwan, umay nakto itulad uwan, nakainaw kan uwan, agluto ka uwan. Makasawa ka na sirisirib ngam si katakita, ikulasay na ka. So ano, kinamalas kin kinagapo na daduma, haan nga maibasar. Imbag pa'y kanyada, tada stable job da. Uwan, ada stable job da. Ngam no pampanunutom, di stress da. Imbag pa'y kanyam tanalpas nangangkatirabiin ka, inwarsin tabugumon ka, ag salungkapi kan isuda, ay apaw, adon to pa'y lang nga papel nga inyawid na nga sa nga bantoon, di mo maaawatan ti biyagda. Naggasat kayo, kunada pa ya, nakaadal amin nga anak yo. Uwan kaasin na po, Diyos nakaadal da amin. At di jay da amin adayo. Duduwa kamut kinlakay ko nga agbibiyag. Awang pa'y kabalay minudad duma, jak pa'y malagip tinagan ni bakit kaon. Ninya naman, bagpay kanyayo, uwanhan nga na paraburan ti adal dagita anak yung tartarak nanda kayo. Idigdigusen da kayo. Kada kami kaadang agpay sa profession da, manangtang danda ti mang digdigos kada kami nga gutad-gutaden da kami, sinot na gasgasat. Isong ano daduma, di pagibasaran tayo, kasla umapal, nga di mo amuno, niya ti struggle na jay tao. Isong ano makontento ka ti adda kanyam, gasat daytan. No to umam nila kay mo, no subirbiyada ni, agyamang ka, mo ikumkumpira di sa bali. Agi ko na ngaroden, ala ni bakit na nagbanglo no lumabas, kani bakit mo agat bugoong. Agyamang ka, awan maaramidan na, kastan. Ngayon ano daduma, agibas-basar tayo, guna tayo, nagasat, namalas, tinamalas, isudayahaan, amap-mapnag, agam ambisyon ti, awang kanya na, marigrigatan nga agbibiyag, is-stressan na tibagina para kadagajay nga apal na, ay kaminalas, aday tangabiyag. So nga tatakakabsat, uray mo't di na Diyosan na panagbiag tayo, dadtan ni Apo Jesusen, bimmaban inyaraganan, in kawis na ti kinatao tayo. No daddo mga ti kumapuso tayo tatan ka agragrag o agragragsak. Uray no anya ti estado ti biag mo agragragsak kuma na may mayat kuma ti biag tayo. Ngum na hantay mapmap naghantay mabigbig day ta nga panagyaman kini Apo Jesus, panagyaman kini Apo Santa Maria, ta iso tinagwon na usar iso na, ay kanon to nga rod nga naragsak ka. Rambakan tayo no rabii ken inton bigaten. Rambakan tayo manan day ta na inggasatan alubong. Di tayo pala maapresyar. Numuno agkararag tayo gabin ka, Apo ikanak ko matikwa, Apo tayo bonus ko na, Apo tayo kanak ko ma, Apo tayo napadasam tinag-thank you. Dumakahaan. Thank you Apo agyaman akti panangusar mo. Agyaman akti panangitid mo kini lakay ko. Agyaman akti panangitid mo kin bakit ko. Agyaman akti pamilyak. Nudaduma ka di tayo ma-appreciate, marigatang ka. Layar saas mo manta, lakay mo wano bakit mo. Thank you kunam. Kita niya handa kayat. Oh, thank you kunayaw. Ang kita niya, marigatan da. Ngam no iroruman mo nila kay mo, hamoy bagbagati personal, inton nakaturog, iyara saas mo, thank you. Kunam na. Siyempre, bugta-bugta ka mo, laeng, mabaing ka mga mangibagati, thank you. Ngayon, iyara saas mo, pagdiyamanam, thank you. No, hang ka map-map, nag-agberbirok ka ti sa bali, uri sa din no, kinsin no, tipe yung papapanam, hang map-map na. Ngiso ti kung kunak kadagiti pumarukya nga han nga makimismisa kanyak. Ala ka wen anya nagan kunak ka wen urayan niyo dandanin dagita agin ko kunadala dagita ga makapapapanaw da kanyakon. Thank you ma. Inton pumanaw ni Ropo umay kay to agtutoray amin na umay kay to. Siyempre kunada ka anja kayat makimisad da nga padi apaya nagpangit ma uwang nga rod. So nga nagsermona ko makapatalikod tap no handak makikita tap no rupat pagibasaran. Ka-thank you no daduma di tayo ma-appreciate di adda agbirok ka nga rod ti sabali. Hantay ma-appreciate di grasya na apaya agpampanunot tayo nga rod ti sabali. Uray ni Apo Diyosen imayen in han na lang intanggaya di imana
Dimanon kada tayo. Di tayo pa'y maibalikas thank you. Di tayo pa'y agyaman magkingkwana. Ni Apo Santa Maria nang isakripisyo ti bagina. Inted na aminan, ti kinapakumbaba na. Baliktad pa'y ladya katatao tayo managing bubukod pa'y laeng. Di katatao tayo, di tayo matulad mo nga tayo, itid tayo mo tibagi tayo para ti sabali, amin nga pampanunutan tayo, para pa'y lakan niya tayo manan. Ang kapulos nga naragsak, minalas to pa'y laeng uray, kukwam to amin ako kwa tilubungan, no, kas diya attitude mo, minalas kan to pa'y laeng. Ngam numapnek ka ti addan, pagyamanam no anya di addan, gasat mo to pa'y laeng. Iso nga ni Apo Isusen, tatan rambakan tayo manen, mano atawon aram rambakan tayo dahil ta Christmasen. Imagine man, tilubong. No awan ti Christmas, kaano nga makakakita tayo tinaranyag nga silsilaw? Kaano nga makangag tayo tinaragsak akan kanta? Kaano nga umabukay di kanta ti puso tayo ka agragsak gapuken kuana no awan ti Christmas? No awan ni Apo Jesus nga bimaba. Kadayjay pay laeng ka agyamyaman tay tilubungan. Dayjay pay laeng ka nagragsak tilubungan. Kaano nga ma-appreciate tayo ti iyo umay na tapno intanok na ka. Ti pay la birbirukam ka dagitay pay la haan ka na pagustuhan. Ti pay la pampanunutem ka dagitay haan mo na ipapilit di kay kaya mo tanaturay kagarod. Ti pay la pampanunutem ka di awang kanyam ngem adda jay ka arubam. Kaanon to nga agyaman day ta puso, kaanon to nga agragsak day ta puso. Kaanon to nga agragrag o day ta puso. Nala kakabsat kapintasan mo't ang ibagatay kumakanya na tata Christmas ko na tayo. Thank you Lord, agyamang kami. Agyamang kami ti inaramid mo, sakripisyom kada kami. Apo Santa Maria, agyamang kami. Ngamtay ko na kon, no tabiyag mo ka bitter. Iramraman mo pa iti padam nga tao nga pagbalinan nga bitter ti biyag na oray no nagsayaat. Ay kawanan sikan ati kunada nga minalas kaslaka lang na to pakantilubong problema amin ang problema kamabalin nga haan. Ngala pagyamanan yo ta pamilya yo ta kaaruba yo. Di pala nang i-drive kanya yung nga umay dito'y tricycle man wano da kayo. Di pala agyaman. Data kaadayo nga kas pamilya. Ang kapay la agyaman. Pagsasawang pala. Nakabaybayag kan tula kami na kumano ka na. Ante ko mga naladaw po. Ay sasama. Makimismisa kan. Agburburek pala taot. Ay apaw. Hanyo magkitaan ta kaabay yo. Nariga mat niya. Thank you. Agyaman. Naragsak. Nya po Diyos. Thank you. Agyaman. Imay. Na nailumlum tayo, inaon na tayo, agyaman. Thank you. Thank you magkada kayo. Adda kay latamot ori napuyatan kayo. Nariga mo no sisyak lagmismisa ka napuyatan tayo mo't amin. Thank you Lord. Agyaman kini Apo Diyos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasumatlaang iti ama, kat gapo ken kuanan aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet an ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian
pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag. Isu agtao iti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maysa Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Kakabsat intay panang padpadaan ti umamaddanin panang rambak tayo ti tatao ti anak ti Dios babaen ken Apo Santa Maria si papakumbaba tayo ako mamang amang italek iti ama tayo na ilangitan dagiti kasapulan tayo ket kuna tayo kalpasan ti tunggal panggep Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi. Idawdawatan tayo ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno degdegan kumapay ti Diyos, ti anepda amang isaknap, ti pamati, saan laeng nga iti sao, ngem nang runa unay, babaen dagiti pagtuladan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad dagitoy Idawdawatan tayo ti sibubukel nga iglesia, tapnukas ken Apo Santa Maria, si papakumbaba tayo met, amang tungpal ti pagayatan ti Apo, babaen ti sao ken aramid tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad dagiti ar-araraw. Idawdawatan tayo ti pagilyan tayo, tapno babaen ti panangibabaet ti nadalus una a Birhen Maria, masursuro tay kuma ti agbiag ngagkaykaysa kas maysa nga ili ket intay maitungpal ti nakaayaban ken akem tayo iti gimong dagiti amin a nasyon. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Idawdawatan tayo dagiti saan pay a makaammo ken mamati ken ni Apo Hesukristo tapno masarakan ken awaten da daytoy nga anak ti Dios kas Apo amangi salakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Idawdawatan tayo met dagiti amin nga inna, takas ken Apo Santa Maria nangaywan ken Apo Jesus, tarabayan da kumamet dagiti anak da, tapno maddaan da tinasayaat a masakbayan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw. Agulimek tayo intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti special intention ken pagyaman ti Valle family, the Gordon ken Luis Bruce, ni Pinky Jen Bartolome Biag ken di pamilyana, kastamo ti speedy recovery ni Alfredo Ballocanag, ni Rodel Querido, kastamo ti panay karkararag dagiti karuan apimusayen ni Vincent Manzano Ichabare, ni Estrella ken Nena. Nailangitan nga ama, sapay kuma tatiin kam panang rambak ti itatao ti panakayanak ti nadyosan nga anak mo, maipaay kuma tilawag ken kapya iti sangalubungan, dawatin mi dagitoy, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Sa buhay ko man, tuwid at umikit awatin mida, sapay kong matamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na
sakot miken ka, awan tidayaw na, awan tilimnos na, di amay pari amay datot ti padaya, apag daydayaw miken ka. Diyos sa pumay kuma, kung daton mikit awaten mida, sapay kumatamay kari. Amay daton di rabaw ti altar na, dahito'y nga arakit agbalinadara amang ti kapya, bangar kinliwliwa, di kam tumawaw ken mabisin dito'y daga, luwag talekam tukin ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po atin na kamatag iti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo anang punno iti tiyan ni nainggasata na Birhen Maria babaen ti pannakabalin na kasta kumamet apasantuen na dagitoy daton nga iroknoy mi itirabaw ti altar mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yung. Andanan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit rumbe. Podno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kay pasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin Aparswa ti langit ken dagan apno iti pakay ni daydayawa Hosanna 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 iti kangatuan Hosanna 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 iti kangatuan madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo Hosanna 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 iti kangatuan Hosanna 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 iti kangatuan
Pudnoon ay apo, abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon na tulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalatan, sikaan nanubot, ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matumpal kumati naken mo. Dito'y nagaka sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y ti kanenni ti patilayon nga aldaw pakawan
kadagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga umanugot iti suliso ket di salakan naka iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw tagarnayon na din tom sarnay. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumang. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayaming kapya. Kordero ti Diyos sa mangikan kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa magikan kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikan kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kapti kapya item kapti kapya. Adtoy ni Apo Jesus at ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak ngem ti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararo. Nakakaskas daw ti ayat mo ulos sa di matukot to'y isip ko napay kain datong mo
nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukod to'y isip ko, napay aya gain na tunmo naitabyan, inikas kanya kaparswan. Natanok nga ayan, naindaklan nga ayan, nasudi nga ayan. Natanok nga ayan, naindaklan nga ayan, nasudi nga ayan. Nakakaskas daan ulos sa di matukod to'y isip ko, napay aya gain daton mo kay tabyan, itikas kanya kaparswan. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukod to'y isip ko, napay aya gain daton mo ay tabyan, itikas kanya kaparswan. Natanok nga ayan, naindaklan nga ayan, nasudi nga ayan. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ti panangawat mi ti komunyon at alged ti agnanayon apan nakaisalakan mi, ipaay mo kadi, taad-adda ay asirag ti piyesta ti panakaisalakan mi, umad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti panakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kakabsat ti misa tayo into no rabii ti kasla midnight mass tayo ti Christmas alas 9 po. Adan tumatla ang misa no bigat iti alas 8 ti bigat. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman kay Diyos. Tuy puso kinaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya. Nanalangin na
ti Diyos sa mangisalakan kaniyat.